Salario badianggipa MP na·song nigipa ong·ai. Angan skanggipa ga·akon nimo. Changsatai sakantinan salam. Ripengrang, da·alde an·chingni central-ona seoke watatako man·gipa gital MP, Gambegre constituency by-election, INC candidate Mister Jingjang Marakni election campaign-o uni ga·supile agangipa video-ko anga ra·baenga. Iano bia ga·supile aganjok, na·song name knae niangbo. Bo, chonbegipa gimikan an·ching nokgipanisa. Tangoba nokgipani, sioba nokgipani, gimikan nokgipanisa. Chonbegipa skanggipani pangnan an·chingni nokgipako mitela nanga aro nokgipani ong·anigimin, nokgipanan jekoba, gamkoba, jinkoba on·chengna gita nanga. Unigimin anga ia somoiko nokgipako mitelchenga aro ia somoiko nokgipana on·chenga skang. Anga da·alo dingtangmancha namen kusi ong·a. MP ong·ode, na·simangona skanggipa da·alo neng·chengamo. Iba kuja ong·mo? Iba kuja ong·nemo? Salario badianggipa MP na·song nigipa ong·ai. Angan skanggipa ga·akon nimo. Iba aganba gaura dakamo. MP dongprang dongpon. Mo. Anga na·simangni kusi ong·emingna, namnikemingna, prengemingna, angko japko, a·songko, gorongko warachakna gita, an·chingni Meghalayasan ong·aija, an·chingni Garo Hills-san ong·aija, da·ode angade, an·chingni ia Turanisan MLA ong·aija, MP ong·aija, MP ong·aija. An·chingni India gimik, North East gimikniba angade MP ong·jok. India-o maiba obosta ong·eode, iakoba angade katta ku·rang aganna nanggen. Meghalaya-osan ong·aija. Haiwa North East-o maiba obosta ong·eode, ianaba angade warachakna nanggen. An·chingni Christian-ko ong·jamena, da·o gitake chinga SC, ST ingiparang donga. Iarang India gimikni manderang apsan MP baditaba sak dongemingna, iko meeting ka·atmingde aia. Amikaba SC, ST-chakon, tribal hakon, amikaba tribal hakon nikmana. Rajasthan-oba an·ching dakgipa tribal-rang bang·preta. Indiba Bangal mikkang daka bisongde. Haiwa Gujarat-oba donga SC, ST, an·ching dake tribal-rang. Indiba da·si agana gita Bangal mikkang, an·chingko niode Marwari ine niboenaba donga. Indiba an·ching daka bisongba. Chonbegipa, ian dakgipa jatrangko, a·songrangko, na·simangni a·sel anga da·alo nikna gita cholko man·engjok, ku·mongna gita cholko man·engjok. Jat gimikna a·song a·songna an·chingni India a·songo songdongenggipa sakantina dakgrikna gita. Na·simangba niksoengen, mija ku·sa ku·gni an·chingni na·simangni pal, an·chingni jatna a·songna, an·chingni Indiana dakgrikaniko. Anga mijamangba unemployed-ni gimin dakgrikengachim. Unemployed-ni gimin aganengora da·ode gimik state-on alamala dongkala. Indiba an·chingni India, an·chingni Meghalaya-de national average-na bilongen komia. Brak chakchakal duk ong·aming daka. Skangoni mingsing mingsinggipa an·chingni manderang dal·a dal·a ong·angjok, PS angmaba speaker ong·angjok, union minister ong·angjok. Indiba nipilatora da·ode, haiwa parliament-on saksa chikmangmangba dongja. North East gimikni, India gimiko North East-ni manderang PS angmana agre MP ong·ja. Darangba dongja, PS angma gitake chance man·gipa, speaker ong·gipa, union minister ong·gipa bang·ja. Indiba mai dakana, ia parliament-ode, bisongde, Manipurba donga, Nagaba donga, Mizoba donga, haiwa dal·dalgipa Arunachalirangba dongtoka kam ka·tokenga. An·ching A·chikrangde dongan dongja. Inan anga duk ong·emingna, ia changde maiba kai chance chol man·pangode an·chingni A·chik jatrangko UPSC-na, ua UPSC-ni exam-rangko crack ka·pana jedakode knal naminsalo. An·ching A·chikrangba da·o gitake krongna, hai bilbangna, ina gita foundation an·chingbo man·pagen. Duk ong·e nika iangona, mamingba dongja an·ching A·chikrangnade. Bilongen duk ong·a. Bilsi baritaba bilsi ong·jok India independence ong·ani jamano, Meghalaya independence man·ani jamano, mamingba dongja. Mijamangba aganangia, ia an·chingni Garo Hills-o mamingkoba dakkujana, Saleng area-de mamingba dakjana, kamba dongjana, kaman bang·jana, skango, haiwa Dalamgre area-o sa MLA ong·amangai, PA Sangmani jongsarian ong·amangba, omongja, PA Sangmani jongsarian minister ong·amang, admiral-an, omongja, uni uno BA Sangmani minister ong·miting somoio, sa uchi minister ong·amangai, center-oba PA Sangman minister ong·amang, ianoba PA Sangman minister, ian nangni PA Sangmani jongsarian minister ong·amang. Sa uno nangni government ong·amang Congress. Congress-ko bisong chalaimangba. Omongja. Nade Congress-ko galangmanide, nangni brang atjok. Da·o anga saksa Congress-ko ra·doeng an·chingni ia Meghalaya-ode dongjajokba. Cha nosto ka·angai. Skangode Delhi-oba Congress, state-oba Congress ming. Chance man·aming golden era ine agana. Ya, Ino, heiwa na·a nengni, an·chingni MLA Roland uno miting minister ong·aming, P.A. Sangmani rongsaria, P.A. Sangma Delhichi man·aming. Uno mamungkon dakamja. Da·oha re·bapile buan bujo dakenga. Niatenibo tamasako. Ai, na agana, government dongjaode dongjade skang government dongmitingo mamungkoba dakangjajok. Gambigreenaba dakangja. Ia an·chingni Dalambrinaba dakangja. Na·songni, ia an·chingni Gambegre area-ode anga bilsi 10-an MLA ong·kuenga, omongja. Bilsi 10-anba. Namenibo bilsi 10-anba. Dalambri area-o anga bilsi 15 ong·jok. Dalambri area-o bilsi 15-ni gisempo saleng maimaiko dakaha nienibo. Gambegre area-o saleng maimaiko dakaha nienibo. Skangode da·o gita dake an·chingni rama chokkogiparangko nikjaba, bamjaba. Angni chasongni jamanaha iwa da·o gita dake Gambegre-rangni napongtoka, ijama manga CHC-ko man·a, ukon buang buto tokera. Opposition ong·ode mamungkoba dakna man·ja nimna. Opposition, angni opposition area-o bang·a tari kamanenga, ruling-chide rama jalangan dongtokja. Angni area-ode dongjajok, haia Mibonparaba angaha da·o, maiba on·naba, dolong on·naba, on·a man·ja. Niatenibo, ia bilsi 10-ni gisep anga maiko dakjok chani nibo. Pangnan progress report-ko nibo. Niatenibo. Bilsi 47-o maiko dakangjok. Bilsi 10-o maiko dakangjok. Bilsi 15 sandibo, sasa maiko dakjok. Mitakako da agrepile, knatimbo. Sandibo mikron donga, gisik donga, be·en donga. Dangtape nina, ui ma·sie ra·na. Anga da·oha nikenga. An·chingara MLA ong·emingna, minister ong·emingna, MP ong·emingna, maiko dakna man·aming man·jaming da·oha anga skienga. Ine nikenga, daka dakjako. Ma·sinjok, uinjok. An·ching A·chikrang da·alona kingkingba IAS gipa dongkuja. Ua India, Meghalaya independent, Meghalaya, an·chingni state ong·ani jamano barita sak an·ching A·chikrang dongjok. Khasirangde bang·jok. Niatenibo. Mitakgari, mitakgari an·chingni salachi A·chikskako. Unan da·oba aganangia. Knalo. An·chingni manderangko ua modo dakemna roknaba donga. Indiba na·song niatpile nibone. Salengni skanggipa MLA, na·songni Gambegreni MLA ong·chengoba bilsi 5, opposition ong·a. Omongja? Opposition ba. Mo. Da·oba opposition ong·aming, opposition ong·oba rimchim rama jalang man·tokaiemde angade. Omongja? Mo. Bisongni wenbana skangan rama jalang man·jok, Rimrangparaba man·jok, Rimrangparoni haiwa, Chiliparonaba man·jok, man·a man·ja? Moba, haio dolongkoba man·jokba. Salengni area-de bolni dolong dongjajok. Ruling-ni area-chin dolong bang·pret tengamingde, bolni dolong rara. Rama jalangan namja. Angni area-ode opposition ong·oba ua. Haiwa, nangni gini, bang·emingna china kana nangja. Sokaijok, opposition ong·oba angni CHC man·jok. Angni area-de, da·o gita dake medical college-ba dongbroaha. Rikjaha bisong matchotemingna. Maisakon baganako. Ha? Angni area-ode, an·chingni area-ode, residential school-ba sipage donga. Ka·dongode residential school-ko chalatbona. Keraparo dal·a dongjama? Moba? Ha? Haiwa CHC-rangko, nangni gini haiwa medical college-ko maina ta·rake tarijaenga, medical college-ko ta·rake taria ong·ode, an·chingni manderang, haiwa, Shillongna Guwahatini nangjawa. Gambegreon sanna man·gen. Salengni area gitchamon sanna man·gen. Maneko tarakjaenga. Bisong chabokgari, minokgari dongemingna ia kamrangko ka·gija dongenga. Da·oha budaktari re·baemingna. Ruling-o jingbi diko man·gen nemina. Badiagipa ruling-o residential school donga. Pine Mount International School-ba Salengni area-o donga. Haia, Gambegre sepango. Moba. Niatenibo. Ruling-ni area-ode dongsangja. Ruling ong·ode, da·o gita dake an·chingni manderang tin man·jawa. Ruling ong·jaba tin on·tokengaba mo da·o. Rimchim, omongja. Niatenibo. So, unigimin, ia ruling-o donggiparang amok number 1 ong·enga da·o. Maisakon baganako. So, unigimin dakenbo. Da·ode an·chingni Garo Hills gimikan, angni area gapchok, angade ruling-na, opposition-na dongja, gimiknan kam ka·gen. Angade Sengchimni area-naba kam ka·gen, Rakhamni area-naba kam ka·gen, haiwa, Markusni area-naba kam ka·gen, gimikni area-nan kam ka·gen, Conradni area-naba kam ka·gen angade, haiwa, nangnen gini maina gana, Phulbari minister gimikni area-nan kam ka·gen. Salengnade ruling opposition dongja, gimikan angni manderang, an·chingni manderang. Aro da·ode angade ruling opposition bai, Meghalaya-naba kam ka·gen, North East-naba kam ka·gen, nanga ong·ode gimiknan, Manipur-naba kam ka·gen Salengde, Guwahati-naba kam ka·gen. Maina angade, an·chingni Gambegrenihan MP ong·aija. Jatna a·songna angko MP select ka·jok. So unigimin, angna on·gimin bilko, Nokgipani ka·sae angna seokgiminko mamung saloba anga misuse ka·jawa. An·chingni jatna, an·chingni toromna, anga kreng mansae kam ka·gen. Da·alo, an·chingni ia Gambegreni manderang, an·chingni Meghalaya gimikna mesokatjok. Chinga Gambegrini manderangde tangka gri, poisa gri, salengna dakatjok. Dakatnaba dakatja na·song? Dakatokaba mo? Aro na·simangni angko changni chang select ka·ani a·selo Garo Hills gimikni manderang bebe ra·jok. Saleng maiba namako dakana nanga. Saleng maiba namako dakani giminsa da·alo saleng MLA man·e dongenga. Uni gimin, na·simang Gambegrini manderangko mikkang nimina chingaba, Garo Hills gimikni manderang MP watatgen nimina, angko MP watatjok. Sano bebe ra·emingna, Gambegrini manderangko bebe ra·emingna. Ong·a ong·ja? Ha? Da·alo ia Gambegrini manderang tangka gri, poisa gri, salengko MP ong·atani ja·mano, aro salengko MLA ong·atani ja·mano, changching chang MLA ong·atani ja·mano, da·alo an·chingara da·alo ia by-election mangmangko opposition ruling, opposition ruling dakdari knalo an·ching ia da·alo bisongni tol·mikana, cha·bokana knalo an·ching dakatnaode an·ching knalo mai dake an·chingara Garo Hills-ni manderangna mai mikkolo an·chingara aganchakgen? Aganboto. Ia nibo Garo Hills-ko pale cha·paijok nimina an·ching Gambegrini manderangko aganama aganjawa? Aganama aganjawa? Agangenba mo? Uni gimin on·ahode ra·rikari. Sade nangjai, nangde nangtok aro. Indiba da jatko toromko pale cha·tokbo. Maisong marako, da·ode bitainjokna, saleng BJP napjokna nimina. Ha? Jarama, India gimikko decide ka·genba saleng saksan decide ka·na man·jawa. Salengde Garo Hills-ni MP-san ong·aija, India gimikni MP ong·jok. Haiwa gipin gramo dake, anga saksan ka·na man·ja, anga MLA, MP ong·e sikanaba, angade haiwa Maharashtra-ni MP-rang baksa, Karnataka-ni MP-rang baksa, Delhi-ni MP-rang baksasa discuss ka·emingna, napna man·ama man·jama, chinga jinmapsan ku·mongna nanggen. Manderang budatenga. Sa jara dilong milong saksan. Man angade India gimik nihajokona da·ode. Ia MP-ni dakna man·ako, dakna man·jako an·chingde aikuja. Noktang ge·sa nangkek dake dongajokona mo. Ina budatenga da·o. Ia jararang, saksa sakgni jaraka dakjokparang. Moba. Ma·si, sanggija isar jakparang. So ina na·songnaba da·aliko agana done. Agana sikani bang·a bilongen kusi ong·a. An·chingni ma·giparangko, an·chingni nogiparangko, an·chingni nogiparangko, pagipa gimikko nikemna namen kusi ong·a. Da·alo ka·sapae an·chingna da·alo an·chingni Meghalaya gimik an·chingko niatenga. Ia Gambegrini manderangni a·selsa da·alo saleng MP ong·aha, Nokgipani ka·saani gimin, Nokgipani a·sel, an·chingna Nokgipa pattiaha, Nokgipani an·chingna aiao inmanpilgipa, sokgijagipa, ma·sisokgijagipa MP-ko on·atade ramram kota ong·ja. Bilsi 47 Chief Minister-ni, Minister-ni, Speaker ong·bagimin noktangko an·chingni tangka gri, poisa gri, ka·oksimna jatna a·songna dakkana watatara da·alo bilongen aiao inmanpilgipa kam donga. Dake aiao inmanpilgipa bisongni kusini gam jim gimikko an·ching da·alo gongsa gonggnina knalo ropana, do·ga doktikemingna, da·alo an·chingni ia Gambegriko ong·siatara an·chingni jakon ong·gen. Indiba knalo tangka gri, poisa gri, an·ching jekoba chakalatbo, angan nirokgen ine aganenga, aro angni na·simangko nirokna donanggipa nirokgen ine aganenga. So uni gimin jajrengnabe, skangoba an·ching opposition-o dongjok, opposition-o dongmitingoba anga darangkoba galja, ruling-o dongmitingoba galja, so uni gimin, aro da·ode pangpang MP ong·brujok. Oi, sokon baganako. Ong·a ong·ja, galsrangjawa, uni gimin da·a jajrengbo, na·songko buam budo dakani gimin. Maina, da·alo aganenga, ruling ong·asa na·songna on·gen ine mina. Chief Minister-de nakba kattako agana man·ja. Masi manako? Chief Minister-de Meghalaya gimikni Chief Minister-sa. Aro gimin ja·rikgiparangba ruling ong·o, opposition ong·o inen. Indide maini gimin ia ruling-ni manderangara chrak chrak man·e cha·tokjaenga? Ong·a ong·ja? Maini gimin ruling ming ja·rikgipa contractor-rangara bill man·jaenga? Maini gimin ruling ming ja·rikgipa manderangara kam man·jaenga? LDA ge·sanan tangka poisa on·na nangengana. Haiwa maiba post ge·sanan tangka on·na nangengana ine kenenga, da·o corruption batengjok. An·chingni Meghalaya-o da·o drugs batengjok, chanchiate nibo. Corruption batengjok. Skul de skul, maina gana bi·sarangni skul result-de kobi batsranggipa ga·aka India gimiko. Niate nibo, corruption-ni ong·enga. Da·alo, da·o gita dake, basakoba knajokma, Chief Minister-rangni, edo opposition nijawa, ruling ong·osa nigen, gipako basakoba knajokma. Chief Minister-de nike aganani niam dongja, aganaba man·ja. Maina Chief Minister-de jat gimikna, a·song gimiknasa. Angaba da·alo MP ong·enga, jat gimikna, a·song gimiknasa. Namja ong·ode namja, namode nama. Ma·sisokon bagarako mo. So uni gimin, ia dakgipa kattarangko aganemna kal·gipa manderangde jara ga·akaro. Maichukon aganako? Uni gimin jarani kattako knagenma na·songara, paket kattako na·song knagen. Maichukon aganako? Je mandean ruling-sa opposition-sa agangipa manderangde jara ga·aka. Jajrengnabe. Indide an·chingni area-ra opposition ong·ode, man·aha, kenja gokari da·anba foundation stone, da·anba building missing ai. Ha, kono bonjang? Oni amo mo, mija budakkari building donangana, mija rama donangana, opposition ong·oni gimin man·enga. Ruling ong·ode man·pang. Man·japangba. Ong·ja. Unasa, an·ching opposition ong·e dongaina. Bang·bate man·pilaro, moba. Da·o batake rama jal·ako man·jawamongba. Mo. Anyway, anga mitela na·songko, sakantiko mitela da·o batake mikka wachioba, mikka wagenchimoba, wabaitenchimoba, biaprang chel·tagenchimoba, na·simangni ka·oksi niknasiani gimin namen kusi ong·a. Angaba na·songko nikasijok, da·si gitiksade ka·o nanga bujok. Rongretchi, biaprang chel·tana. Indiba namen kusi ong·a na·songko nikemina, na·simang sakantinan, Nokgipa Isol paktangchina, aro mingsara dongjok, anga je scheme-koba MLA, MP-ni gita man·gen, je kamkoba MP-ni gita man·gen, anga na·song baksa discuss ka·emina, anga gimikan paket aro bebe na·songna on·chongmotgen, uni gimin mamung dakeba na·song jajrengnabe, mamung dakeba kendikani dongnabe, da·si agangimin gita, anga opposition ruling dongja, aro niatko patani gita ia, padari agana gita, community-ni bimungo bisongna, latchi bomo maisiko latchokmingna, giljana, indiba iko mai daka angade aija, name dakede, indiba, giljana nemna latsamingna. Skilgipa, Khasi MP. Ikon jawa gipin hak batuliba, NPP-ni pakia, apalchini aro apa Khasi nima? Khasi NGO, Rokski. Rokski ingipa rang plana niatni bo. So, uni gimin, an·chingni ia Rimrangparani manderangko nike togiangna man·angode, giljana, indakode knalo badita tolgen. So, uni gimin, da nike election-na dakmikgipako da bibira. Mo. Anyway, mitela agana sikanirang namen bang·a basakoba. Da·o na·simang Sir Saleng A Sangma, maini gimin duk ong·enga, aro central-o donge bia mairangko dakna nanga, iarangko knaha, aro uni agana gita uni kamara mikkangchi ong·genma, indiba da·alo angni nikani gitade, batanggimin somoioba bia gital MP ong·e, parliament-o jeko bia nangnika, bini ku·rang on·anirangko an·ching nikna gita man·a. Iarangko nikani gitade, bini katta gitan kamba ong·gen, aro bini chanchia gitan bia jottonba ka·gen, ine anga an·tangde chanchia. Na·simangara mai dake bini kattani gimin, bini agangipani gimin chanchia? Hai, na·simangba comment-o janapate bipabo. Nisoenggipa sakantikon mitela.